Туннэ асьмеос эскером предложенилэсь валтӥсь ёзъёссэ. Надежда Мерзлякова Лудорвай школаын удмурт кылъя но литературая дышетӥсь луыса 24 ар ужа. 14-тӥ арзэ школаен кивалтэ. Удмурт кылэз татын дышето нылпи садысен. Но Надежда Мерзлякова пусъе: чылкыт вераськись пиналъёс чиньыен лыдъямон. Арысь аре нылпиос ӟучомо, школаязы карысь пиналъёс дышетскыны вуо. Котькудӥныз нимаз ужано луэ, вера дышетӥсь. Сизьыметӥ классэ лыктэм нылаше анаезлы пе шуэ, анаез собере лыктӥз но: «Ну, мама, пожалуйста, только удмуртский, только удмуртский, никаких других языков». Мыным со, конечно, туж бадӟым шумпотон, малы ке шуоно, но мон малпасько, быгатӥ дыр тунсыкъяськытыны. Удмурт кылэн тунсыкъяськыны кутскиз Кира Пестова но. Нылаш туэ Лудорвай школае вуиз. Анаез удмурт ке но, семьязы анай кылын уг верасько. Нылаш школае вуэм бераз удмурт кыллы синмаськиз. Мама у меня раньше разговаривала по-удмуртски и говорит, что я больше уже её знаю удмуртских слов. Мне удмуртский язык интересен тем, что вокруг, вот я когда приезжаю в деревню, вокруг меня разговаривают все по удмуртскому языку. И мне хочется тоже его изучать и понимать, о чём они разговаривают. Нужно знать удмуртский язык, чтобы не пропал народ. Мон яратӥсько удмурт кылэ. Удмурт кылэз яратыны, гажаны дышетэ Надежда Мерзлякова. Бурд улаз дышетскем пиналъёсыз выльысь берытско школае ужаны. Мон туж шумпотӥсько, во-первых, Надежда Николаевна понна, со мынам аслам дышетӥсе, со монэ дышетӥз витетӥ классысен. И соингес но мон, наверно, татчы ик берытски, то, что вань на кого равняться, вань с кого пример, опыт басьтыны. Дышетӥсьлэсь ужзэ быдэс Россиын дунъязы. Надежда Мерзлякова анай кылъёсъя дышетӥсьёс пӧлын ортчем Росси конкурслэн «Учитель-мастер» номинациын вормиз. Вожвылъяськонын эссе гожтэмез дунъязы. Ӟеч-а, Петролан, вазиське эшез Иван. Нош Петыр: «Не понимаю, я по-вашему не знаю». Та чылкак удмурт калык лексика но асэстэм кылъёс темая видеоуроклэн ог люкетэз. Москваысь жюри та урокез тужгес но вылӥ дунъяз, мур пуштросо луэмзэ ужъяз. Удмурт шаерысь дышетӥсьёс, вылӥ дано дышетӥсьёс. Мон ведь аслэсьтым данме гинэ ӧй утьы, быдэс удмурт шаерлэсь, быдэс удмурт кылъя дышетӥсьёслэсь данзэс утьыны тырши мон вань ужъёсыным. Со сяна, мынам туж трос малпанъёсы кылдӥзы та конкурсэ ветлэм бере, выль кыӵе ке но амалъёс ужам пыртыны, может быть, выль пособиос дасяны. Выль вормон выль ужъёслы кужым сётэ, шуэ дышетӥсь. Матысь дыре ини Надежда Мерзлякова удмурт кылъя выль пособие поттыны дасяське. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.